Kardom, pini adap abirta along pen neli Samirani Timungpi, non arju-ik tha birta angton pen. School along uniform kapale aputhak KSA West Karbi Anglong District Committee atum pen ning kangsam alamthe kachepaklang abirta pherangke Hundor Kro pen birta nangpale. Sorkar pen kacharli a-osomar atum aphan aningkanvang ta uniform pen danglok kangni a-bench lapen desk heihui sitame palebom. Bonsitame adim pen adim sorkar pen kipipon avarsai ahokpet pen ke keledamde lapen aron ateng pen le kipi kali pura Vosik niphai 15 arni KSA West Karbi Anglong District Committee ameiphu Atur Sing Teron pen pherangke atum athengno lamthe kejai ahut ningje. Ji pu alamthe ke lapu helo je Sarva Shiksha Abhiyan mate SSA along hala LP lapen ke ME section jitu di hala uniform keron ron laso apot do. Lasi nelitum ladak theklonglo 2000 lapen te 18 lapen ke 19 laso session along abang nelitum theklonglo je penang an adim along abang ke guideline lapen ke norms ateng kave ajok penang an school along abang ke uniform ke lelo puvoiphit sitame mesen a-quality abang ke students atum abang longponpe, lasonsi nelitum thekdam longlo. Lapen ke penang an adim along abang ke a-students atum amat ta a-uniform kachingthang longle, lason pusitame nelitum thekdam long. Lasi nelitum abang ke pining lethot mate 19-20 a-session abang ke lason kalidet nangji pu abangsi nelitum jasemet pining pen abang nelitum ardi piponlo. Jasemet pen nelitum ardi pipon abang ke lahenlo je laso session along abang ke je a-16 managing committee atum, managing committee atum pusitame a-guideline lapen ke norms ateng pensi alanglitum klem nangji pusi nelitum ahin pen ke choningrilo lapen ke managing committee along pusitame badu a-firm atum le ladak uniform en punon jat punon halaso uniform abang ke quality abang ke lang nangji pu abangsi nelitum pudam ingtung. Lapen ke laso along abang ke laso uniform keron along abang ke mane BMC atum do, DMC atum do, lasi alanglitum abang ke la uniform along la control committee ma hala quality control committee ke alanglitum si dolo, lasi nelitum kachiningri kangtung alanglitum pusitame non Karbi Anglong angkangpi non jasemet non ke isi activities ke theklongbom abang ke West Karbi Anglong alongsi theklongbomlo. Lasi ladak abang ke non nelitum isi example asonlo pini ke jongdam nangkok asonlo je Rongkhang block along ason son abang ke non pusitame penang an ke-ongdung school along abang ke non managing committee atum pusitame a-guideline lapen ke a-norms ateng follow ledet pusonsi nelitum jongdam ingtung. Apor atenglo pulotangte nelitum komane a-firm aphan jongdam nangkokpo, non atenglo pulotangte nelitum ke-ongdung school abang ke nelitum visit damlo. Lasi halaso along abang ke komane a-firm atum abang ke non abang ta uniform ke already pi-etlo. Amatsi halaso along abang ke non abang ta quality abang ta nelitum theklonglo je third class a-quality lasonsi kipi. Lasi laso atenglo pulotangte nelitum abang ke non abang ta mathathu nangkoklo je damtang aningkan ason jongsi guideline lapen ke a-norms ateng follow le pulotangte lake kedamtang aningkan asonthotsi students atum abang ke mesen a-quality pen abang ke a-dress abang ke longponpe le pu pusi nelitum matha. Lasi non pusitame Rongkhang block along pusitame nelitum a-16 managing committee non uniform kerontang an managing committee atum aphan pusitame kachiningri kangtung abang ke lalo je alanglitum prapjin pen abang laso aputhak abang ke cancel vek nangji pu abangsi nelitum ke jongdaklo mate ningje ingtunglo. Howraghat Block Primary Health Center athengno Rukmini Medical Hall ahemphu Kanuram Kuar kedamtang Vosik niphai 9 arni inut Khogen Basumatary dovai kachenam dam ahut apor kelitang adovai lodundet ajok lamklar kachipi. Howraghat BPHC athengno kedo Rukmini Medical Hall ahemphu Kanuram Kuar Vosik niphai 14 arni adap porphai 10 apor malom amethang ahem along lamklar kachipipon. Lamklar kachipipon nangkok atheke kedamtang Vosik niphai 9 arni, arni tili kethom apor malom inut Khogen Basumatary dovai chonam dam pen ahem kachedam aphijong pharmacy ahemphu abang dovai kebi abox kelang ahut apor kelitang theklongsi phone anumber ritarli pen dovai apor kelitang alam than pachinilo. Lapen akasiksak dokok tahaiji pura Nagaon anta ponsi doctor aphan paklangdamlo. Anparta pharmacy ahemphu pen kevangji arni dovai kipidun pameji aphan lamklar chipipon. এইখিনি আমাৰ ভুল হৈছিলে আৰু এইটো অনিচ্ছাকৃতভাৱে ভুল হৈছিলে আৰু আগলৈ আগে পিছে এনেকুৱা ভুল হোৱা নাছিলে ইমান বছৰ ফাৰ্মাচী কৰি আৰু অনিচ্ছাকৃত এটা ভুল হৈ গ'ল আৰু এনেকুৱা ধৰণৰ ভুল যাতে আগলৈ নহয় তাৰ কাৰণে আমি অধিক সচেতন হ'ম বুলি আপোনালোকক মই প্ৰতিশ্ৰুতি দিলোঁ আৰু পেচেণ্টৰ ওচৰত মই ক্ষমা প্ৰাৰ্থনা খুজিছোঁ যাতে তেখেতৰ মানে ভৱিষ্যত উজ্জ্বল হয় আৰু তেখেতৰ গোটেই লাইফ হিষ্ট্ৰী আমি লৈছোঁ। এই মেডিচিন খোৱাৰ পিছত যদি কিবা পাৰ্শ্ব প্ৰতিক্ৰিয়া হয়, তেনেহ'লে আমি নগাঁও বা গুৱাহাটীত য'ত দেখাব লাগে দেখাইছোঁ। বৰ্তমান পেচেণ্টটো সুস্থ আছে আৰু যোৱাকালি মই তেখেতক মই নগাঁও লৈ গৈছিলোঁ। মেডিচিন ডাক্তৰ তাক দেখুৱালোঁ, গোটেইকেইটা কথা আমি ডিটেইলছ ক'লোঁ আৰু মেডিচিন ডাক্তৰো চালে, চাই মেলি চিন্তা কৰিবলগীয়া হোৱা নাই বুলি কৈছে আৰু তেখেতে পৰীক্ষা চৰীক্ষা কৰি চালে আৰু পৰীক্ষা কৰাৰ পিছত এইখিনি দৰৱ মানে লিখি দিছে আৰু তেনেকৈ একো অসুবিধা হ'ব নালাগে এটা মেডিচিন খোৱাৰ পৰা বুলি কৈছে। আৰু পেচেণ্টটো মেণ্টেলি মানে ছেটিছফাই হৈছে, ভালেই আছে পেচেণ্টটো এতিয়া এনেকুৱা। আৰু আমি এনেধৰণৰ অনুৰূপ যদি ভুলটো আৰু ইন ফিউচাৰত আৰু কেতিয়াও নকৰিম বুলি আমি আপোনালোকৰ জৰিয়তে মই প্ৰতিশ্ৰুতি দিছোঁ আৰু এনেকৈ আৰু। আপোনাৰ নামটো কৈ দিয়ক। হা? নামটো, আপোনাৰ নামটো? মোৰ নামটো কানুৰাম কোঁৱৰ হয়, মই ফাৰ্মাচিষ্ট হয়, কিন্তু মই হস্পিটেলত নহয়, মই part time practice কৰোঁ তাত আৰু। Part time practice কৰোঁ আৰু এনেকৈ। Non malomso apor aphan birta mo ingtonik sinang. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। কাঞ্চ জুচ। Cholo lo, pok chokor jinjin ta nang na. Igar koi, bong manai, vang serak than ni pok chokor ong. Kopi pulo bong? Pi pulote? Igar koi ni pok chokor elo ti menmen, dovai nang nam bidam than ni chechak un elo. Ajo por dolo ke bong. Pharmacy chingkir lapu bonang ke. Dam lang lang lo hi i, kelong beng puji mini. Pok chokor dovai nangpidun tha. Ladak ketok 24/7 open pu. Zero lo anteng pulo man. Nanglitum ajat apor lapen ajat arni le vang sitame nelitum Alon Medical Store ke 24/7 ingpu ponlo. Lahenlo Alon Medical Store, kechengsi Karbi Anglong pen kangpucheng pharmacy. Labangso pharmacy lake 24/7 ingpu lapen ajat adovai le nangji sita ladak longpon ikji. Lapen kelongle adovai nangli order pikang lote prapjin pen longpon ikji. Lasi Diphu Medical College and Hospital opposite Alon Medical Store along nanglitum tame humri iknon. Ansose kachiniji aphan aber kipi a-number along humri ik tame. Dihin amo pit puthot birta along vangthulo. Non Parivartan Sorkar along Lumbajong constituency kaparo Diphu Municipal Board Ward number 14 Sankar Anglong Hukumram Rongpi arong arat lang me lapen tovar kelongji aphan KAAC along kari atum aphan kachiningri. Diphu ahithi pi along asap paklar bor amat Karbi Anglong chingthur olo pu penang amei meeting along chethanpon. Bonsitame non pini langdam sinang. Diphu Municipal Board Ward number 14 Hukumram Rongpi arong lake Diphu ahithi pen kilometer 5 si dolo. Bonsitame hadak arong along me lang lapen tovar mesen avelang. Lasi non kedobom BJP government atum me lang lapen tovar kesung abang langpon asonte meparje. Lasi non nanglitum Sankar Anglong Hukumram Rongpi arong arat akesung alam arjupon iktha. Anglong, Hukumram Rongpi arong, ward number 14, Diphu, Lumbajong kaparlo. Nelitum tovar lang kejun move, tovar lote non barla apor kehelat move. Lasi non Parivartan asorkar, council kacharibom, CEM Tuliram Ronghang sir aphan chiningrilo, lasi tovar nang lapen ring kejun alang nelitum aphan prapjin pen nangrap asonte meparji pusi nelitum Sankar Anglong arat pen chiningrilo. Ladak ke komat arong iklo. Pini adap abirta abangke la-an si kangton iklo, dome thapme, kurvangthu.